Lub looj mem no mas sab no yog lub roob taub hau, sab no sab Nuj Tuaj, zig zog rau sab qab teb Nuj Tuaj. Lub no mej saib zoo zoo os, lub roob thib ib, lub no lub roob taub hau ntawm thib ib. Lub thib ob yog lub peg, lub peg yog roob Phav Npooj, roob Phav Npooj na, roob Phab Npuj, Phab Npuj, Phab Npuj, roob Suav Tuam roob Phab Npuj. Ces los moog poob rau lub no yog lub roob ntawm no. Sab no yog txav quas zug moog rau sab laug, yog qab teb, sab no qab teb lawm. Sab laug zoo li nuav lawm, sab laug mej sim saib sab laug. Lub ncaj nkaus lub xub pwg yog lub no. Zaj nqaj roob no nwg zoo xws raws li nuav. Moog li nuav, moog li nuav moog rau sab no, moog txav quas zug moog rau nrog sab ko taw lawm. Zoo no tsis dim paab kawg, lub looj mem no paub tsis tau tias yog looj mem dlaab tsi tab sis zoo kawg kawg. Sab no yog sab nraag ko taw moog rau sab nub poob qaab teb, sab nub poob qaab teb. Lug moog puag kag li no, lug moog rau pog sab tim ntuj tim kawg, txav quas zug rau tim no, lug moog puag rau qhov no lug poob kag rau lub no yog lub roob taw tuam. Lub roob taw tuam no yog lub thib ib ntawm ntse ze ntawm lub nqaj roob taw tuam no zoo li no. Mej saib lub no, lub ncaj ncaj tsob ntoo no yog lub roob taw tuam, lub roob taw tuam no. Lug moog rau sab no, txav quas zog rau sab xis sab qaum teb nub poob. Lug moog li no, tib tib kawg nkaus lub chaw no tab sis sawv zoo kawg kawg, mej saib saib, suav dlawg ho puas nrug nyam no ces, sab no, sab no yog sab xis lawm. Sab xis no mas nwg moog li no, sawv kag lub tib tib lub no lub roob tag pwg ntawm sab xis kag, lub roob tag pwg lub no li no, tug tug li no, tsis dim paab kawg, ib txheej sab tid yog txhawb sab tid tuaj. Lub roob tag pwg no nwg muaj ib lub roob luj luj thaiv nkaus ntawm no hab, ntawm lub tag pwg no peg toj peg mej sim saib ne, lub no ne, lub ntawm kws chwv rhuav lub kws pum no, ces los mus cug nkaus rau lub roob no rov qab los mus rau lub roob taub hau, mus tseem nyob rau sab laug, sab xis, nyob rau sab xis roob taub hau. Lug moog rau lub no, txav quas zug lub roob no, rov qab lug poob rau sab roob xis ces kawg rau lub luj no na. Ces lug moog rau lub no yog lub roob taub hau lawm hab, rov qab rau roob taub hau. Zag no mej ho sim saib kuv muab tig rov qab quas zug mus rau sab xis tawm quas zog laug. Ntawm lub roob lub dlub no sab huv no muaj ib tug dlej luj txhawv huv no, txhawv ntawm lawv sab roob no, ntawm sab roob lawv lub roob pum cov nroj ntsuab ntsuab no ces lub peg lub dlub peg lub peg yog lub roob sab cov tug kwv dlej lwj sab tod lug moog rau ntawm quas lub roob ntsuab ntsuab no hab lub roob lub dlub ntawd yog ib tug dlej luj lug no moog rau sab no lawm. Tej chaw no tuam tswv chaw, nej saib seb puas yog ne. Sab xis no nws muaj cov roob txhawb sab pwg no mas tuab kawg kawg. Sab no yog sab qaum teb, sab qaum teb lawm mej saib lawm, txav quas zug lug moog lawm. Li no, sab qaum teb, sab no yog npuab moog rau sab xis, txav quas zug lug moog rau sab xis lug moog nrog roob taw tuam lawm. Tshwm quas zug rau lub roob taw tuam yog lub kws tsob ntoo no, lub ntse ntse no yog lub roob taw tuam. Roob taw tuam na, roob taw tuam no ib lub nyob hoom poob rau qhov no na. Lub nyob hoom poob qhov no, thaum nyob hoom thaum teb chaws ua tsov ua rog 75 lub roob nyob hoom poob lub nyob hoom rau no. Ces sab no yog sab, lub roob taw tuam no mas yog ib lub roob ntse ntse miv aiv tsawv tab sis mas Nws muaj ib lub pwg no, puav no rau txheej ti ti no, rau ntawm ib lub zog nyob no. Ib muaj ib lub zog no, sab roob no yog sab roob ko taw, ho sab ko taw sab laug xaus rau qhov no. Lug mus poob li no. Roob taw tuam no mas nws li no raug tab sis muaj ib txheej roob luj nyob pog sab tid lawm tsis pum na. Tab sis lub roob ntsuab ntsuab tim u laug tim tuaj mus txheem sab tid lawm, tsis pum, yuav txav zog rau pem toj mas pum. Lub pwg no, lub roob taw tuam no mas nws ua peb lub sib twb. Lub nraag no ua ib lub pwg zoo li no mus cog nkaus na, yog roob tsis tu nkaus na. Cug nkaus lub roob sab laug sab xis no mus ces sawv tsees nqa zog ua lub eeb neeg, ua lub vaj loog rau tid no ces lub nyoob hoom poob kab rau ntawm no lawm. Ces lug mus txheem nkaus rau lub roob no taw tuam no zoo li no. Ces mus rau lub roob no rau no lawm, mus rau sab no yog sab ko taw, sab ko taw hnub poob. Sab laug lawm, cov ntsuab ntsuab no sab laug lawm. Sab laug no txav los mus li no, los mus rau no. Cov roob mas saib kawg kawg, nqaj roob no mas laug peg taub hau ti nkaus nraag ko taw yeej tsis qag ib lub li lawm. Mas nws zoo li no, lub chaw zoo li no, lug poob rau lub chaw yog lub no. Nej saib yog roob ne, nej saib cov roob zoo mus no ne, tsis to ib lub qhov, tsis muaj ib lub qhov ntuj na, lub teb chaws no zoo tag tag. Coj mej txav zog rau peg toj no ho tig peg rov tuaj. Nej ho sim saib, nej ho puas nrug nyam hab zoo li no. Txav qhov zug, txav qhov zug rau peg no muaj ib lub roob, peg no puab lub roob txhawb. Lub roob peg lub roob txhawb os, lub roob txhawb lub ntsuab peg txhawb tuaj. Roob lub peg txhawb tuaj. Tus txug qhov no ces sawv kab ib nqaj roob zoo li no. Sawv kag li no, sawv kag li no lug poob rau ib lub roob kheej kheej ntawm taub hau no. Nej saib os, nej saib saib thaum kawg zoo li cas. Lub roob no yog lub roob ntawm lub taub hau kag, sawv ob lub roob sim las ntsaws ua ib nyuag dlawm hu no ces ntawm lub roob, lub roob nuav mas ntawm tsob ntoo no, tim tsob ntoo tid yog lub roob no, roob kheej tid, roob kheej tim no. Mej pum no los, roob kheej no ces lub roob luj luj phab laug lug cug nkaus qhwv nkaus li ntawd. Ho lub nruj dlub yog lub roob taub, lub roob txhawb, roob txhawb yog lub tod. Ob lub ntsuab sab no yog ob lub sab laug lawm. Lub peg no ces lug moog li no ces yog sab laug na, sab laug yog sab no lawm, sab laug sab no, moog li no, sawv li no, cov nqaj roob no mas, sab laug no mas sawv zoo tag tag, thaij txav qhov no quas zug moog rau sab laug rau mej saib. Zoo li no, lub zoo xws loob zuag quas plag no mas roob nom roob tswv, roob faaj tim fuab tais, roob muaj txag nplua nuj, muaj txhij muaj txhua, zoo li no na. Zoo li lub chaw zoo no. No moog rau tim lub taw roob ko taw tid. Tej no roob ko taw tim no. Lub roob yag, lub roob yag no, lub roob yag no. Zoo no, lub roob taw tuam tim zoo no na. Roob taw tuam. Rau mus no, rau mus rau lub roob phab ntxhais, roob pwg tag pwg, ub tim tag tag. Tim tag li, zoo tau, phab twg los, xauv npo phab no tuab kiag tag tag, phab nuav moog nuav ti nkaus rau phav kheb. Sab no mas roob tuab tag tag, ib txheej sab zug sab zug lawm kuv yog raug lub kws tag pwg no lub ib nyuag luj zog lawm es pum tsis meej xwb. Ho cov tim no mas ces yog Zoo kawg. Zoo no lawm. Nej saib zoo, nej txhob paub tias muaj qhov zoo, nej tsis saib zoo ces tsis muaj qhov zoo. Txav tsis tau dliab ze los? Txav tau ze los? Nqus mus dliab na. Kawg no los? Nqus kom ze zog txav zog lug na. Nqus no. Roob tag tais tuam lug lawm. Roob tais tuam no zoo li no. Roob tais tuam mas zoo no. Txhij tiv thaiv zoo kawg kag. Kawg no. Tua yom.